bagadang bapanak. Semenjak tahun 1986, 87, masjid lama, saya sudah dibawa ngaji ke sini. Yang paling tua itu beliau yang membawa tu Mak Tinggal. Tapi ndak pernah tingga. Namo Mak Tingga, nyo pai tadi. Beliau manggadaikan di Padang. Sampai sekarang, sambung-bersambung, generasi yang ketiga, beliau Kak Anai, yang juga hadir malam ini dengan beberapa rombongan dari Padang untuk bersama-sama datang ke kampung. Ka langik tabang lah bangau, rauknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandi. Bagaimanapun beliau di Padang, nan kampuang takana juo. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Nan kito hormati ibu-ibu bundo kanduang nan di kampuang, ibu-ibu bundo kanduang nan datang dari Padang. Yang mana sudah kita dengar tadi, untuk menyiapkan menara dan tempat berwudu permanen, juga dilengkapi nampaknya dengan toko. Nanti siapa yang berjualan di sana atau bekerja sama dengan pengurus masjid atau menyewa ke masjid, dapat uang itu kita pergunakan biaya operasional masjid. Dengan adanya infak yang telah dimulai tadi dari rantau, Saudara, pitih tadi, nan ambo tanyoan dari rantau, dari kampuang, nan 2 juta tadi. Hah? Oh, dari Ah, jadi dari kampuang lah ado tadi 2 juta. Apo ado lo nan dari rantau. Tapi sabalun awak ka sinan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kito basamo-samo dulu bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Nabi. Dengan bersyukur, sudah sering kita dengar, "La in syakartum la azidannakum." Orang yang bersyukur akan ditambah oleh Allah nikmat kepadanya. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sajak tahun 86 ambo kamari, inilah tahun 2023. Iko jamaah nan paliang rami. Ah, ado nan iko-iko baru. Baa mangko banyak nan bapak-bapak ibu-ibu datang. Ya kan? Ah, ikolah pangaruah media sosial. Ambo yakin urang nan kamari, Pak, inyo lah raso akrab jo ambo karano tiok ari mambukak YouTube pangajian. Dia pun mudah se tandonyo, ya kan? Amuah sajo bafoto jo ambo sana. Foto Buya, foto Buya, foto Buya. Lamo kecek aja laki awak tu lah foto. Ya kan? Ado ini juo foto jo ambo. Itu tandonyo jo ambo lah raso dakek. Akhirnyo datang lo ustaz ko kamari. Nan alah 4 taun kecek kawan ambo dak kamari. Sabalun covid, sasudah covid, iko baru. Dan ambo di-YouTube-kan urang ko, kabatulan 2 taun nan lalu. Itu iseng-iseng sajo urang, ambo kuliah zuhur di Musajik Kota Tahirin, Rawang. Buya, direkam pangajian Buya ko yo. Nan tanyo ambo, bisa ndak didanga pangajian kalau ambo lah mati nanti? Bisa, Buya. Ya. Kironyo nan direkam babarapo kali tu, kaum hormat dimasuakan urang ka YouTube, viral. Mako ditelepon ambo dek urang TVRI Padang. Iya kan? Buya, Buya viral, Buya. Anak viral tu ndak tantu dek ambo tadi tu. Nan kato ambo, Ndak ado laki-laki pakai spiral tu. Nan kato indak spiral tu, ya, viral. A nan viral tu ruponyo ambo mancuritoan supayo kito saba dapek musibah. Sabarek-barek musibah manimpo awak, alun sabarek musibah ditimpokan Allah ka Kanandi. Itu nan bacurito, sahinggo di Duri sampai kini, Pak, alah laki se alah tetanggo. Sia mangaji malam ko? Ustaz Karami. Kemudian di Jakarta, ambo mancurito Isra Mi'raj ko, ka Pintiang jo kudo. Di Jakarta lah nyo gelok ko gala Ustaz Kapintiang. Tapi nan alun ado Ustaz Anjiang, dek ndak lah. Tapi jan ndak. Ado Ustaz Anjiang, Ustaz Kapintiang, Ustaz Karambia ndak. Iya kan? Jadi awak a nan dibaco tu disimak urang. Iyo marasai karambia dari awak? Iyo. Partamo nyo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai tu doa tu namonyo. Kalau diambiak urang, arai tu doa. Untuak pacetak kue bainai. Tapi kalau ndak diambiak, nyo jadi rumbang. Lai sadonyo arai jadi rumbang? Indak, kok tibo angin kancang, jatuah badan ka bawah. Kok sampai jadi rumbang, alun tahu jadi karambia, tibo tupai jatuah ketek badan. Kok lai sampai jadi karambia, mudo susah, masak susah. Ndak ado nan tak diambiak urang karambia kini doh, bia karambia mudo, bia karambia masak. Urang maambiak karambia, bia di Piaman, bia di Bukittinggi, bia di Solok, tu ndak ado nan ka tarati. Batangnyo pajek, palapahnyo kaduduak-i, nyo iyo tapuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia jo tali? Ndak ado. Kok tibo di tanah kareh takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gajah tabanam badan ka bawah. Lai ditolong urang, lai, tapi tibo di lua, nyo kubak sabuik putus ulo tajam dari runciang dari basi. Lah nyo kubak sabuik tingga tampuruang tadi. Lah arok karambia ko ka diawetkan di dalam kulkas. Tapi ndak dapek sarempang padi batuang dibalah baparaku, ndak dapek bakandak ati kandak Allah nan balaku. Dibao badan ka dapua digunda jo mato laniang. Ka tibo badan, lai ado nyo maaduah, lai ado nyo mamakiak, lai ado nyo manyasa maungkek, nyo saba sajo. Alah barakhir pandaritaannyo sudah kanai ladiang tu. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kukuran biaso lah baa, jo motor listrik nyo jalankan. Sabalun tatampuruang dak nyo antian. Alah barakhir, alun lai tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan mati mangko iduik, nyo rameh di urang jo aia manggalagah. Sampai badan jadi santan. Nan santan ko dari sanang? Indak, nyo masuakan urang ka kuali, nyo angekan. Lah manggalagak, nyo masuakan lado giliang, nyo masuakan langkueh sipadeh bagiliang, nyo masuakan asam kande, nyo masuakan ungku-ungku, nyo masuakan daun sarai, baralah ka padiahnyo. Tapi lai ado maduahnyo, nyo saba sajo. Baikolah babau, harumlah wangi, anu masuak urang dagiang. Babarapo menit kamudian, atulah jadi kalio. Batanyo tetangga di sabalah, "Mambuek a, Kak, Kak?" "Ambo mambuek kalio." "Kalio a?" kalio dagiang. Kalio apo? Kalio ayam. Lai tasabuik karambia tadi, lai? Tapi sampai kini inyo tatap saba, walaupun namonyo ndak tasabuik, inyo mawarnai bahwa gulai namonyo randang, itu kalau ndak sato santan karambia, indak sato santan, mako dinamokanlah asam padeh. Kini batanyo ambo ka jamaah nan datang ko, ado ndak nan labiah marasai dari karambia tu? Indak kan? Bararti ado pitih. Iyo kan? Maibo saketek sorang, kalau bantuak itu se menara tu, tapi bantuak rumah tabaka. Jadi harus siap rancak. Ah, kiro-kiro kito nan datang sabanyak ko, 1 juta sorang se, ko dak bara tu pitih. Gadang bana, Ustaz, 500 ribu se banyak pitih. Gadang bana, Ustaz, 250 banyak. Banyak kalau sabanyak ko lai sato, Pak. Ah, tapi beko kalau jalan kotak infak ko, jan tapiciang. Cuma dulu urang nampak kotak infak tu jalan di sini. Iya kan? Nah, ini dia. Nah, jadi malam ini kaji awak, pertama silaturahim, yang kedua kita mengumpulkan infak, baa kadudukan infak untuak awak. Apokoh pahalo se nan dapek atau diganti pitih nan kalua, beko-beko curito. Parmohonan ambo ciek sajo. Ah, jan maota sadang ambo mangaji. Tu jan mancaliak-caliak jam. Ambo urang Minang, Pak. Asa itu, kecek urang tu tando lah panjang lah gaji, ambo baco tu, assalamualaikum tu. Ambo pai se. Jan dicaliak jam lah. Jan maota. Ado tigo bisikan iblis, awak lah duduak di musajik. Nan partamo, bisikan iblis tu ka hati tu, ndak ka talingo. Kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak taguah. Supayo mato mudah lalok. Kalau ndak amuah mato lalok, caliak suok kida kawan tampek maota. Ustaz tu manarang kaji, awak bacurito. Nan katigo, kalau talampau panjang nah kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Ah, itu bisikan setan yang harus kita waspadai walaupun kita berada di dalam masjid. Tapi Nabi mengatakan, saya yakin kita ini orang beriman. Apa kata Nabi? "Al-mu'min fil masjidi kassamaki fil ma'i." Orang mukmin di dalam masjid seperti ikan dalam air. Kiro-kiro baa ikan dalam aia tu? Sanangnyo, bak jangguik pulang ka daguak, basibaiak diringkiki. Tempatnya sendiri, dia senang di dalam. Tapi apa kata Nabi selanjutnya? "Wal munafik fil masjidi kat thairi fil qasbi." Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Bagaimana burung dalam sangka? Gelisahnyo nak kalua, nak kalua. Ah, seperti itu. Jadi, kalau ado beko nan gelisah, tu lari kalua, ah, itu tandonyo urang Islam munafik. Tapi ambo agiah kesempatan. Tapi ambo batanyo dulu, buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado? Nikah lah lamo sajo. Baa mangko itu Ustaz tanyoan, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, buliah pulang. Kenapa begitu? "An-nikahu sunnati," nikah tu sunnah ambo, kecek Nabi. "Faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Siapa yang membenci sunnahku, dia tidak dari golongan aku. A kaitannyo jo ustaz mangaji? Ado jamaah nan datang sajak sanjo tadi, nyo manyangko pangajian sudah magrib, kironyo sudah isya. Iya kan? Nyo baru nikah tadi pagi. Kemudian nyo malu lo ka kalua. Sabananyo nyo ingin kalua. Mako malu nyo ka kalua, nyo tahan jo siko. Padahal nyo lah rindu jo suami. Ah, itu tamasuak ambo mahalangi sunnah Nabi. Ambo ulang sakali lai. Ado atau ndak? Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namonyo wali nagari. Kito soraki baru nikah tadi pagi. Jadi, jan ado nan kalua, labiah-labiah kalau ambo mancuritoan infak beko, dek takuik pitihnyo ka abih, nyo lari kalua. Tidak ada sedekah yang menghilangkan rezeki, tapi menambah rezeki. Contoh, ado contoh nan paliang mudah. Ambo sajak tahun 90-an pindah dari pabrik ka kantua. Pas tu diajak dek komandan, "Pak Datuak, donor darah awak lah." Pak Datuak rancak donor tu. Pailah kami ka gedung pertemuan karyawan, ado urang PMI datang. Alhamdulillah, darah ambo 180 per 120 per 80. HB-nyo sampai baliak. Bisa diambiak. Ya kan? Ternyata bapak-bapak, tanpa saya sadari, sampai 2010 itu sudah 119 kali. Urang Gapuak ko diambiak 300 cc, Pak. Sapalastik ladang tu. Ah, kalau baitu, kan lah abih darah tu. Lah 119 kali, sakali ambiak 300 cc. Tapi ternyata darah itu tak habis. Ah, begitu juga sadakah, begitu juga infak, begitu juga wakaf yang diberikan akan diganti oleh Allah. Jadi, salah satunya kata dokter, walaupun itu urusan Allah, dek darah ambo taruih batuka, bapak-bapak dan ibu-ibu, alhamdulillah, sampai kini lah masuak 72 tahun, alun ado sakik bae. Kemudian makan ambo lamak. Bara macam saba ambo makan di rumah Pak Haji Eri tadi. Partamo dendeng, nan kaduo gulai ayam kampuang, nan katigo talua mato sapi. Katigo-tigonyo balameh, sampai ambo sidao ka ateh ka bawah. Tapi ambo alun batamu jo presiden. Baju lah dibuekan di PMI Sarawak, nan ka dibawo ka istana. Tapi karano covid, sampai kini alun juo diundang ka istana. Mudah-mudahan jo presiden baru bisuak. Amin, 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 amin. Jadi, kalau sampai 100 sajo, tu lah taundang ka istana presiden. Ambo lah 119. Ah, tidak berkurang darah saya sampai sekarang. Malah darah itu bertambah baik. Ambo pareso, Pak, baliak bisa juo diambiak baru, tapi ndak buliah dek dokter lai. Ustaz lah 71 tahun, beko timbul panyakik nan lain. Jadi sekarang sudah berhenti donor itu, hanya sampai 119. Kalau sampai, Pak, 132, itu hadiahnyo umrah dari Wali Kota Padang. Tapi, walaupun saya ndak dapat itu, maka saya di tahun 2023 ini tetap ada umrah. Kaduo-duonyo ko sasih, umrah ko sasih, atas ongkos dikasih. Indak mau mengenal. Lalu mau mengenal penting. Pertama dengan Arjuna Reka Perdana, yang kedua dengan PT.